Ib tsoom phooj ywg na, tus tswv yog tus no. Tam sim no hais tias nag kis tom ntej hnub vas thib 11 tuas lees no xwb ces twb yog muab tus nyuj no tso sib nraus rau peb sawv daws tau saib lawm. Yog li ntawd, tam sim no ib tsoom phooj ywg sawv daws ces yeej pw tsis tshua tsaug zog li lawm, yeej xav tias ras dub dheev, ras dub dheev li thaum peb mus nim no zov pom ib pab nraj los yog ib pab ib tsob me txiv yeej ras dub dheev tsam yog nqaij yuav los nkaus xwb li sawv daws mas cia siab kawg kiag. Phooj ywg Yaj Huab, koj yeej xav tias tej zaum yuav tso ces yuav tso me nyiaj thiab ntag no lawm puas yog? Tsis tso los? Tus twg ho yuav. Li ntawd mas zoo siab na. Zoo siab. Phooj ywg Yaj Huab yog kuj hais tias nim no cov phooj ywg sab nraud mas kuj hnov tias lawv kuj yuav tuav li ntawm ib txhiab lawm thiab. Tab sis mas yog tus tswv nyuj kiag ces yawg kuj tsis tau yuav tso li cas li, tsuas yog pab phiaj hais tias muab tso koom lub pib thi rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau saib, vim tias tej nom tej tswv lawv kuj tuaj tib roob thiab. Ces yog li ntawd muab txais tos tej qhua tej phooj tej ywg ua ntsej ua muag rau tej nom tej tswv xwb ces kuj zoo siab heev. Yog li ntawd tej zaum yuav tsis yog yuav coj mus nrau tus txiaj los yuav pom li cas ces tu tsiaj tu txhu no ces yog ib qho zoo na. Es kom peb cov kwv cov tij sawv daws, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus ho sib cog soj qab saib tiv tam mus na. Yog nej leej twg ho, cov phooj ywg nej leej twg ho nyiam no los nug tau na. Tus no yog tag dhau los lawm lawv twb muab txog 7,000 tawm no lawm thiab. Tab sis tus tswv los nyiam nyuj dhau heev lawm. Tus tswv nyiam nyuj kawg kiag li, tus tswv kuj thiaj tseem hais tias tsis tau tso thiab. No nyiam nyuj heev lawm. Ces yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws peb yuav tau ua saib zoo zoo na. Hnub vas thib 11 tuas lees no yuav tso rau peb nrau rau peb sawv daws saib lawm. Yog ib tsoom phooj ywg nyiam nyuj sawv daws no ces nco ntsoov na, ho npaj es ho nim no kuv tiv tam thiab lub sij hawm ntawd kuv yuav muab cov nyuj tus twg yeej tus twg swb los kuv yuav rov qab muab cov nyuj uas kuv tau thaij qhia rau peb cov phooj ywg no ib zaug lawm. Kuv yuav muab cov nyuj ntawd nim no qhia phum tso sib nraus no rau peb sawv daws kom peb tau paub tias hnub ntawd cov nyuj twb cov nyuj nqi kim kim xwb, cov nyuj no yog cov nyuj xya yim txhiab nkaus lawm xwb thiab ces yog li ntawd kuj tau cab cov lab xaus tuaj qhov txhia chaw tuaj thiab ces yog li ntawd muab tso rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib li no. Es yog tus twg ho nyiam nyuj li cas no los nco ntsoov kuv tiv tam thiab. Hnub ntawd kuv mam li ho muab tso rau peb sawv daws saib thiab. Leej twg ho xav saib li cas no los kuv yuav muab phum rau tom kuv tus Facebook na. Tus Facebook yog uas nim no muaj li cas no kuv mam li muab sau tso rau hauv nim no kuv tus YouTube no thiab nej sawv daws tau saib na, ib tsoom phooj ywg na. Zoo siab lawm, tsaus ntuj ces yuav cab rov qab mus kaw noj zaub no ces hnub no ces yog hais tias pom ib tug ces muaj ntsis thaub qab ntau lawm xwb rau qhov xav sib nraus heev li lawm. Mus kiag rau hauv nkuaj li peb pom no na. Los mus noj zaub li no lawm na. Tus ntawm no los kuj yog ib tug kwv tij tuaj rau tom lub zos Naj Theeb tus tuaj thiab, kuj puav leej yog cab tuaj koom peb lub pib thi no ib yam nkaus li thiab xwb. Tus no los yog ib tug nyuj kub caws tas zog nrau zoo kawg kiag li thiab tus nyuj dub no. Ces tag dhau los lawm yog yuav tom qhov vias tas los na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws npaj siab na. Hnub vas thib 11 sawv daws sib cog tiv tam mus saib seb yuav nrau li cas na. Leej twg ho nyiam los hu tuaj tau. Cov nyuj no tib cov nyuj zoo zoo thiab cov nyuj txawj txawj xwb. Xaiv zaum no yeej yog peb khab naj xab ma khum cov loj, peb yog cov xaiv ntag. Tus twg yog nrau li cas li cas no ces peb yog cov xaiv, peb yog cov tso rau sawv daws tau saib no ib tsoom phooj ywg na. Hnub no kuj tsis noj zaub tsuav lawm thiab, ua zaub li no rau noj xwb thiab phooj ywg na.